Club Junta, building better Africa. Mule bwanje madelegates. Kwa madelegates ndinu anthu oyipa kwambiri. Ndipo mukungoyenera kumene muliko mulape machimo. Ndinu anthu achabe. Ndikamanena kuti madelegates ndikunena anthu nonse amene munapita ku convention ya UTM. Inu zoona mungakavotere anthu kuwapasa mavoti ngati mmene imakhalira kalendala ya pamwezi. Kuwapasa ena ka 26, ena ka 21, ena ka 22. Delegate ukugoyenera kumene uliko ngati uli wa Chisilamu upite lachisanu ukalape ukapange maduwa, ngati uli wa Seventh Day ndi matchalichi ena aloweruka ukungoyeneranso kuti upite ukalape ala mulunguso chimozimozi. Zinayembekezere mmene imakhalira kalendala imatha ndi masiku sate. Simukanakwera pang'ono kufika kusateko, koma inu kungoganiza basi ukapereka ka 23, ka 26, ka 21. Delegate ndi opsa kwambiri. Delegate ndi munthu womvetsa chisoni. Apapa zikundikumbusa lamulo limene linakonzedwa kunena kuti tikamapanga kampeni tisamagwiritse ntchito ma handouts. Tikamapanga kampeni tizingowapasa anthu mawu athu ndi ndondomeko yathu, mfundo zathu, koma osapasa mandalama ndi zinthu zina ndi zina. Anthu tiwawononga ndalama. Pena pache kumakhala kuti koma ndalama zimene ndikanazitenga ndikumangira nyumba. Ndalama zimene zija ndawononga zija mamiliyoni amene ndikanakathandiza anthu osauka kwathu kumuzi kwathu. Mwinatu madaliso ndili nawo. Ndale ndi juga, ndale ndi zoopsa kwambiri. Ndipo osamakhulupirira ndale, osamamukhulupirira munthu amene amangoyima panzere ndikukavota chifukwa akhoza kukuuza zinthu zimene iyeyo sakachita. Anthu ambiri anapita kumene kujako ndi mtima onena kuti ine ndikavoteredwa ndi mmene ndayendera ineyo, ndi mmene ndawonongera ndalama. Kuoneka kuti anthu akandivotera. Koma delegate sungapangane naye, ali ngati kunja kumakhonza kuumba zuwa, koma patangopita masiku pang'ono kapena ma hours kumabwera mvula. Ndi mmene amachitira delegate. Choncho ndafuna ndikuuzeni inuyo pali anthu ena amene mwalephera muli ni maganizo. Mukuganiza zambirimbiri zimene zachitika ku convention kuja. Komanso kuli gulu lina la manjanjawidi amene atumidwa makamaka a media komanso gulu la MCP. Tikunena pano ayamba kale kumalemba nkhani za propaganda zoyipisa convention imene ija. Komanso ndikumachita encourage onse amene alephera ngati a Patricia Kaliati, Akambala, Antumbuka kuti nthawi yakwana sopano yokuti mwayambise chipani chanu chifukwa inuyo ndi maguruzi kwambiri. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti Malawi ndi woopsa, amakhoza kumakuyimbira m'manja ndikumakuchemerera ndi cholinga kuti akuone kuti utha bwanji. Ndafuna ndikupempheni kuti makozi amene akubwera kunena kuti inuyo mwayambise chipani chanu, chonde ndikupempheni Akambala, ndikupempheni Akaliati, ndikupempheni Antumbuka, chonde musalole kulephera munthu si chiyambi cha kutha kwa moyo. Munthu kukamayenda pa ulendo ndikupunthwa does not mean kunena kuti ulendo wako watera pompo. Iyi ndi nthawi imene sopano munthu umachita reflect ndikuona kuti kodi amene amandikonda ndi ndani, adani anga ndi ndani. Nthawi inoti mwaziona sopano, mwaona sopano kunena kuti si onse amene anali amati amayi, Akambala, Antumbuka ndi onse amene ali anu. Kutero kwenu anu pamene paja anali 20. Wa 21 munazivotera nokha. Anthu anu eni anali 25.
wa 26 munali nokha, wanu weniweni anali 22, wa 23 munali inu. Mumuziwe munthu kunja kuno taonako anthu akuchemereredwa pakana ena anachoka mu chipani cha DPP ndikukayambisa zipani zawo akuchemereredwatu paliponse ziko lino anthu kumanena kuti koma munthu ameneyi kwaitanidwa kutchalichi waitanidwaso kaye amatchalichi, ndipo amatchalichi ngati kuliso anthu ena oyipa asatana ndi amatchalichi amamuyitana munthu kuti akapange builders day, akapange paper Sunday, akuziwa kuti munthu amene sangakamuvoteri amangofuna ndalama. Ndiye choncho amene akukuwuzani inuyo Akaliati, Antumbuka, Akambala kuti akunama anakuberani kumene kuja magesi aja amene anazima muja kutero kugulu achina Njawalaja ni magulu awo plus timu imene jaimayendesa ija amasinthanisa mavoti akukuna mizani. Ndiye chonde yambani muyambe chipani chanu tikusatireni akukuna mizani. Kuli bwino kukambirana mu UTA mumomo mukambirane nokha amanena kuti mfiti imene umaiziwa yasiyana ndi ngero amene sukumuziwa. Kuli bwino kumadya ndi mfitiyo kusiyana ndi kumadya ndi angelo amene simukuwaziwa. Choncho inu Akambala, Akaliati, Antumbuka, kuli manjanjawidi, kuli mafoni kutero kwena ayamba kukuyimbirani zulolo mwericha kukuuzani kuti asizingatheke mayi musalole zimenezo. Akambala mwaononga ndalama, muli ndi katundu wanu kumeneko pakana mabasi. Chonde Antumbuka maoneka kuti inu munali zache wachilima, yambisani chipani chanu. Akukuna mizani akufuna aone chichuma chanu kuti chitha bwanji, akufuna apitirize kukukokotani ndalama zimene mwapasa sizina akwane, akufuna aone pakana masherifi akubwera ndikuzakulandani katundu. Ndikupempheni kuti musalole manyaka ngati amenewo, musalolere zangati zimenezo. Kodi tikunja kuno ndikuli anthu opsa kwambiri amafuna basi amuone nzawo pakana atatha. Andale ndi anthu opsa amabwera mu zina la Khristu choncho kubwera ngati ndi wamsembe. Nduja anabwera kuzanamiza anthu kuti azadya katatu pasiku. Nduja anabwera kuzanamiza anthu za high five. Nduja anabwera kuzauza anthu kuti ineyo ndine mbusa ndikufuna ndisinthe Malawi. Atangolowa pampando nduja wanyunumuka akumaoneka ngati simunga CMO ujaso amene mmampangira kampeni simungacheze naye. Ndi mmene amakhalira munthu ndi opsa ndifa jana mpangira mfuti. Kodi tikunja kuno tikuli mavuto tikamanena kuti abale anga Malawi muno muli mavuto anthu akuzunzika. Tateni mubwere inu amene muli kunja, amene musa kubwera kuno ku Malawi chifukwa cha mavuto, kufuna kubwera kuno kwanu koma chifukwa cha usogoleri. Andi ngati kuli munthu amene atazakhale mu history kulizanenedwa kuti munthu amene ndiye anazunza Malawi ndiye ndi Lazarus Chakwera. Izi sindingunenanso mwa mantha iyayi chifukwa tu anthu akuzunzika. Ndikati kuzunzika abale anga tapitani mukaone mene anthu akuzunzikira kudowa kwawo tu kwa achewako kwa MCP ko ndiye mupite kusalima mukaone mene anthu akuzunzikira kusalima. Inu mukonza kugwesa misonzi. Tapitani kwa Mbwatalika uku kwa Nsundwe kumene kumachoka anyamata akuzitha kuti iwo ndi amewo, mulowe mizimo mukaone. Tapitani ku Nsanje, tafika ni madera osiyana musamangokhala mtaoni. Inde ndikudziwa kuti mafuta kulibe mu usogoleri umene ukuzunzisa anthu kopsa. Kuyenda ulendo umene unali wa 500 kwacha pano pa ulendo wasanduka wa 2000. Ulendo umene unali wa 2000 wasanduka ulendo wa 15000. Fuel tikunena pano madera ena ndi 10000 kwacha per liter. Usogoleri wa Chakwera, munthu amene tinkantenga ngati amene iyi ndi ngero, munthu amene tinkantenga ngati amene iyi ndi mpulumusi, koma ndi uyu akuzunza Malawi. Ndiye chonde ndikupempheni inu asogoleri, chonde tiyeni tigwire ntchito limodzi, mubwerere ku chipani kwanu, mupange UTM wamphamvu kusiyana ndi kuti ati mukayambise chipani chanu. Ine ndimamva chisoni kwambiri ndikamuona munthu wakumuzi amene amadalira kuti aboma abwera azapereke mankhwala ku chipatala, aboma azabwera kunoko kuzapereka fetereza, aboma azabwera kunoko kuzapereka chimanga. Ndipo soka ilo tili ndi boma limene lachita create umphawi.
asandusa zimene zijazo chimanga chijaku zopangira ndale kusandusa fetereza uja ngakhale kulibe fetereza iwango nama opangira ndale mtukula pakhomo amene opangira ndale pano pachina chilichonse chasanduka cha ndale ndipo afikapo saizi yonena kuti munthu amene walembesa chanzika komanso amene walembesa zokavota za meki azitenga chimene walembesacho apite nacho kwa mfumu mafumu anthu opusa kwambiri anthu ndipo kumalawi kunoko mulungu akuyenera kukukanthani inu mafumu ndi amene muli pasogolo kuti muzibera zisankho ndikumatenga zinthu zija ndikumakapereka kwa DC kutero kwa anthu tikunena pano anavota kale akumavota mosaziwa chifukwa cha umphawi mukamuona munthu akuthamangira atalengeza kuti atuku akuperekako ufa akuperekako chimanga akuperekako kumene koko atifetereza sikuti anthu kumene kwa amapitirako kufuna tuya amapitirako umphawi wafika pena pake muno Malawi umphawi kumva chisoni kwaona ana akulira ana osadya chamamawa ndiye mango sotu amba kutha sitikuziwa kuti kodi mmene mangowa akuthamu anthu saamba kuphika mchenga Lazarus Chakwera ndi boma lako chimene mukuziwa inu ndikuba basi ndipo pano pamene akuzuzikira oloma civil servants kuzuzika kuti ujene allowance ibwere munthu alandire allowance mungu munamiza kuti atikuyikira pa foni ye pakana mezi 8 apolisi amene amadaliridwa kuti mwina akhonza mwina kuteteza ziko lino ndi awo akuberedwa ndalama zawo za kumeki ati munthu aliyense amene wapita kumeneko 2 weeks azipereka 480 kwa abwana ndipo mabwana aku polisi inuyo ayolamu mukanachita check system imeneyi anthu anu akuzunzika kopsa kungopita ku private ndiye kuti wakagwira ntchito kumeneko ya 40,000 pobwera kumeneko 20,000 ndiye kuti wapase abwana tikapita kuchikwawa ukuku kuchikwawa kujeratu kumitole polisi kuli aosi akumene kukhande mukwasira chani akuzunza apolisi kopsa izitu tikungonena za kumitole kokha koma kuli ndithu ma station onse mabwana akuzunza apolisi kupita pa Irovo pakuti angopita ku kampu ya 2 weeks imene amalandira 140 akamabwera kumene konde kuti atenge 50,000 apase abwana ndiye muterekeze kuti 50,000 anthu 10 ndiye kuti bwana yali ndi ndalama zingati kandi ndi chiwewe cha mtundu wanji kungomva kuti adikhaya president nindu nazaje akuba ndiye nanunso muzibaso kupita ku private kumene basi kumene koso atengeko ndalama 20,000 kungwazuzula abwanawo ndiye kuti iweyo suzaenda so ulendo wina uliwonse ndi ndani amene atazabwere kuzapulumusa zikole chifukwa pena paliponse anthu akuba amaminister lawo okuba presidenti okuba apolisi okuba kaye kuame anthu ankakondako kale ikati kangotuluka vacancy ya kuame anthu amathamangirako koma lero litili ndi wamkulu wame angoyenda zikoli pamwezi pajama khoza kungokhala Malawi munomo 2 days kwaona malanskopo kwaona a private mene akuzunzikira mabaraksimu kumadaba kuti koma iyi ndi yame omwe ija tikayithamangira tili yana ija iyi ankatenga zitini za nyama ndikumadiponyera tili yana pa ground ya kupaki kumulanje omwe aja ndi yame aja wakuzunzikawa komatu tili pa mavuto ndipo maame generals yena ambuyomu agwira ntchito yabwino koma ena wakumachita kuopedwa osi kufika pa polisi ngati anthu amacheza anthu ose kuthawa kumuthawa osi kumitole kuli osi khaya uje na inspector general khaya ni mulongwano ameneyo khaya akuzuza anthu kuli osi anasiyana amene akuzuza anthu munayenera kuti muchitepo kanthu chifukwa Malawi wafika pena kuyang'ana anthu akuchipatala amene akuzunzikira awo amavala za greenwa okolopawa amene akuzunzikira inu simungakhulupirire kuyang'ana ma HSA amene akuzunzikira inu simungakhulupirire kuyang'ana akumeke amene kitu amene ayikidwa kuti ati aendese credible election ndipo chisankho ichichi ndi manyaka
kuwayang'ana ku electoral commission pakali panopa sanalandire allowance munthu mwana wa enyaji ali kuthengo kweni kuthengo kumene sangapezeko china chilichonse kumeneko kuafika saizi yokudya mipama anthutu a electoral commission koma anabero tali manja anabero mulungu akuyendere mwapaderadera ukuzuza anthu kopsa iweyo mukuzuza anthu achakwera mukuzuza anthu ena anu mwafika potenga sono center registration center kuyika pa khomo pano koma abale ziko ili mulungu akanalikonda mwapaderadera ziko ili mulungu akanaliyendera akanapulumusa mtundu wa Malawi ndipo akanapanga chotheka ndi ena ndi mazibusa amene amazitenga ati ndiopemphera ena ati ni mabishopu kutereko ali palikiriko olandira ndalama kodi tundalama tuzaphweka tundalama ine nimamulirira Joyce Banda anali ndi passion ya ziko lino koma mwina anamusokoneza ndi anthu amene anamuzungulira ndimamulirira Peter Mutharika anali ndi passion koma mwina anthu anamuzungulira ndimamulirira Bakiri Muluzi kuti Bakiri akanakhala pakana lero ziko lili kuti lero taona ni paja Gaddafi paja basi itu chipata chinafapo chifukwa chokuti Bakiri Muluzi anasiya udindo ziko lathu ili ndi ziko lotembereredwa kwambiri ndipo mulungu aliyendere ziko ilili chifukwa kumene tikubweraku sindikudziwa koma anthu akunja ino amene muli maiko akunja musayerekeze kubwera panopa chifukwa ndiye kuti kuli manyaka eni musayerekeze ziko silili bwino Malawi watentha ndiyeso kukutentha ndi kale mvula ikubwera isindikudziwa kuti kodi munthu wakumuzi azakhala bwanji chifukwa azakhala mvulayo yovuyuta kwambiri mvula yononga Amalawi pempherani kwambiri koma alipo wina amene azabwere ndikuzapulumusa Amalawi Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most and deadly child from Jeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Club Junta, building better Africa.